Tro diwetha welwch chi fi, o'n i ar faes yr Eisteddfod yr Urdd yn llefaru. Ond tro yma, fi'n defnyddio fy nwylo a fy ngeg i, yn cross hands. Mae eisiau ffindo allan sut i goginio pice ar y maen. Shwmae? Shwmae? Anthony Evans. So Welsh cakes de? Ie, yeah, pice ar maen ychan i fi Pice ar y maen, sa i 'di clywed neb yn galw e fel 'na. Ti rili am man. Chi'n gweud pethau fel gwli, a chi'n gweud pethau fel taffish am losin, a bythdi hyn a bythdi hwnna. Symlach am, mae rwydd. Mae eisiau di wisgo un o'r rein i ddechrau. So, fi ddim yn gallu gwisgo hwn, cadw e'n ffasiynol. Odi mae'n edgy. Edgy. Na beth yw e nawr i gyd. Dyna be yw e. Hawaiian shirt. Ie. Yeah. Reit der, pors. Tor y menyn lan i ddarnau bach. Trio creu briwsion mas o'r holl beth. Y siwgr. Faint o hwn fi'n rhoi mewn? Reit, ro hanner hwnna mewn. Un Llaw llwy de o'r powdwr coginio 'ma. Dyre, siapau! Dyw'r un fi'n rhoi mewn de. Wna i gyd, fi 'di mesur y mas i ti chan. Gyda tips dy fysedd, 'na gyd ti moyn neud yw jyst codi, jyst gadel e cwmpo trwyddo dy fysedd. Jyst mynd trwyddo fe, fel, yeah. fel mwyn gloddio, na fe? Na ni, yn gwybod. O'n i ddim yn gwybod be oedd y gair na, o'n i jyst i gweud e, anyway. Na fe. O'n i fi jyst yn trio gorau stwff o'r gwylod. Mela fe fel bod ti'n mela pwrs milgi. Os ti byth wedi mela pwrs milgi o'r blaen, ti? Be, as in pwrs fel wallet milgi? Lawr fan hyn, mae pwrs yn meddwl rhywbeth hollol wahanol. Sherry pwrs. O, oh, yfe? Yr wy. Mi moyn ti just cymysgu fe trwyddo fel hyn. Oh shit, fi droi mewn. Dyna mas de. Be ti'n meddwl ti'n yma? Dod lawr yn fel donk. Na. O, dim gyda'r... Ti'n meddwl be, a fi a hwn. Nag i ti'n mynd... A wedyn alle ti dechrau... Fi moyn ti dod i dy fys di a neud twll fel 'a. O, ma' wnna'n neis. Dy fys, wedes i. Dim byd arall. Dechreua gwitho fe miwn i'r toes 'ma, reit? Iawn. 'Na fe, gyda dy, 'na fe, gyda dy arddwr. Ti'n tipyn o gabster gyda'r uh, wrist action. Ti moyn gwasgu fe, mesur tewdra dy fys, okay? Sa di cyrraedd y fucking partner, hang on. Come on then. Ni'n neud pethau'n araf ond yn precise. Twlpyn rownd fel 'a, wedyn gwsgi fe lawr. Mewn i silicone booby sort of thing. Chrio tu allan. Na un picen, right? Oh, na chi bicen. So fi jyst mynd i gwasgu hwn mas nawr, iawn? Mae'n fi bach yn wrinkly fel, wel, fel ball sack ti, dy. Sa di dangos e ti 'to. Sorry mam. Fel ti'n meddwl ti'n mynd i coginio rein nawr? So, digon o tymeredd. Dim gormod o tymeredd. Cymryd amser, right? Iawn. Just trwch i gwylod y, y badell, right? Right, bydd rein yn cymryd rhyw dair munud bob ochr. Mae eisiau ti ôl plat a bach o siwgr arno fe. So plat e fel arfer yn dod gyda siwgr arno nhw, so ti moyn fi roi siwgr arno fe? Ie. Yeah. Mae fe siarad y wal, boys. Amser daw nhw mas o fyna, mm. tra maen nhw'n dwym, toso nhw yn bwyty byw fyna. Right? Iawn. So ti'n gwrdd yn toso. O, dw. Tapa nhw, os ti'n tapa nhw fyla, Ia. Ti'n clywed sŵn fel fel bod dim byd. Fi'n barod. Nhw'n neud sŵn fel 'a no? Dim cweit, na, ma' nw'n mynd Tosa di nhw'n bwyty fel arall. O, flip flip. Good? Ie, good ychan. Ffac, ti'n neud hwnna o blaen, ochr y teg, ti lan ochr y pan hefyd. O, hei, ti'n neud hwn o'r blaen, bai. O, so lawr ar... Reit, come on then. Be ti di meddwl amdano perfformiad fi heddi? Codi di fan hyn. Mae'n uh, beth o ti'n cael yn ysgol o'r enw boddhaol. Tester oedd yna, cofia. Piga un, ro fe yn y geg. Barod? Ie, yeah, o'n off. Nes ti gwrdd job o'r tosto. Ti'n meddwl? Eitha dda i wir. O tria un fi. Good thing. Oh, well, pretty good. O'n i fe? Ie. Ma' nhw yn ie, fe. Ma' rai' fi weud, ma' dy berfformiad wedi bod yn a, eitha da. Ie? Chwarae teg, ie. O. Ti'n meddwl, well na bod o hawl, o'n i'n meddwl bydde fe'n uffernol. O rhaid cael mentor da ar gyfer e, nag oedd e? Yn gwmws. Fuck off. Fuck you. Bit o'n y cero yma.